musi arali maḓi anga bva vho u haningei hai vha songo vhilela haḽa maḓi ha vhulai muthu hu na vhaṅwe vho amba hafhaḽa fhethu tsini na clitoris hu na zwiḓevhe nyana hafhaḽa fhethu hezwiḽa zwiḓevhe vha zwi kokodza nga mulomo vha tshi zwi kokodza nga mulomo zwi ita uri muthu wa mufumakadzi a pfhe muḓifho muhulu nga maanḓa hafhaḽa fhethu hoṱhe hafhaḽani vha tamba hone nga lulimi zwi sokou ṱangana na vha ḓo wana havhaḽa muthu dzithendo dzone dzi si tsha fhela vha ḓo amba na nga dzi ndimi henefhaḽa a thi khou tou amprofita fhedzi ndi khou sokou humbulela uri zwi khou lingedziwa zwino vha tshi khou amba madokotela ndi a ḓivha uri vhathetshelesi vhashu a vha fhedzi tshifhinga hezwi ri khou amba vhaṅwe vha mbo ḓi thoma u purakatisa henefho u vhona uri zwithu zwi a ita na zwino mudungo wo luga uyu mudungo awo wo luga kha vha u ḓowele zwino takadza ndi zwa uri vhone vha zwi ḓivha zwavhuḓi uri na musi vhone vha khou pfha mudungo vha mufumakadzi vha ḓo vha funelela nga maanḓa havhaḽa muthu vha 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 khou ḓiphina so vhanna kha ri konḓelele mudungo ri khou itela uri ri fushe thiri na riṋe na vhafumakadzi thiri ri a ḓivha humbela uri na vhone vha ḓi shuma vhunga ngei fhasi kha riṋe na riṋe ri a bvisa vho zwino dunga so hezwi ri khou takadziwa haningei vha mufumakadziwo vha khou ḓi muṋamuṋa henefhaḽa na riṋe ri a ḓi bvisavho zwithu na zwone zwi a dunga zwino vhafumakadzi vha konḓelela hoḽa mudungo na riṋewo kha ri konḓelele hoḽa mudungo wa vhanna u na dzi protein dzavhuḓi nga maanḓa so ndi zwavhuḓi hezwi zwithu zwoṱhe mudzimu vho ri sikela uri kha ri takadzane ngazwo so mudungo ri khou pfesesa ndi wavhuḓi na havhaḽa muthetshelesi vho dzhena vha tshi khou amba havha vho fhedzisela vha khou ri ṱalutshedza zwithu zwa ri khou amba zwone mara hu na fhungo ḽe vha ḽi amba ḽa vhuṱhogwa ḽa uri mafhungo a maḓi ndi ngoho zwi pfi squirting orgasm and zwi vha zwi khou bva kha G-spot hu vha ho stimulatiwa G-spot zwine zwa itea hezwi ndi tshi khou amba uri hezwi vha munna vha na musi vha tshi khou stimulate hafhaḽani kha area ya clitoris vha tshi khou kokodza na zwiḓevhe hezwiḽani zwi ita uri hafhaḽa fhethu ha G-spot hu a vha more exposed zwi itea automatically hezwo hu nga fhedza vha tshi khou stimulate vha sa zwiḓivhi maḓi vha pfa a tshi khou phoshomedzo a tshi khou bva zwevhuḽa zwi vha zwi khou amba uri zwino vha khou stimulate hoṱhe kha G-spot na kha clitoris mufumakadzi avo vha na orgasm ya fhethu huvhili so hu na phambano kha clitoral orgasm na G-spot orgasm. G-spot orgasm ndiyo no vha eating hune a ḓo bva haḽa maḓi zwine rari ndi female ejaculation then vhana havhaḽani vho ri vha na mufumakadzi wa 53 years vhone vha na 62 vha tshi ita mafhungo ka muroho vha mufumakadzi vha ya pfha vhuṱungu u nga tsivhudza uri zwi a itea lwano maḽa nga nṱhani ya uri vhafumakadzi hezwi vho no fhedza u ya maḓuvhani hangei fhasi hu a vha fragile and arali hu songo nukala zwavhuḓi vha mufumakadzi vha nga pfha vhuṱungu fhedzi tshiṅwe tshifhinga zwi a bva na kha dzi condition dzedzi dzine vhathu vha vhafumakadzi vha vha nadzo musi vha tshi khou aluwa iṅwe ine yo ḓowelea nga maanḓa ndi zwiḽa zwine ra mufumakadzi o bva zwilonda kha mbumbelo zwine nga tshikhuwa ra zwi uri ndi dzi fibroids zwi a itisa uri tshiṅwe tshifhinga a tshi khou ita mafhungo ka muroho a pfhe vhuṱungu fhedzi tsivhudzo ine nda nga vha ṋea yone ndi ya uri kha vha ri uyo consult kana vha vhonana na uri dokotela vha vhona uri a huna na zwiṅwevho zwino yelana na malwadze zwine zwi nga vha zwi khou itisa uri vha mufumakadzi vha pfhe vhuṱungu hu tshi khou ṱuwa muroho lokalesa ndi fulufhela vho angaredza mbudziso dza vhathetshelesi hu na muthetshelesi ane khou vhudzisa ri vho dokotela ndi khou zwi pfha izwa G-spot afha uri zwi i wanala fhethu huthihi kha vhafumakadzi vhoṱhe na honeha ndi nga i wanisa hani G-spot i wanala fhethu huthihi kha vhafumakadzi vhoṱhe vhunga sa mthilo mara na vhafumakadzi vha dunga vhoṱhe vhasovhona ungari ndi vhavho fhedzi anodunga vha dunga vhoṱhe zwithu zwa normala zwino vha zwi khou itea kha mufumakadzi zwino G-spot abereka siko vhona ungari vhathu vhoṱhe vha ḓivha na clitoris uri wanala gai ndi khou amba ngoho vhaṅwe vhana vha ḓivhi uri clitoris wanala gai
kha ri ṱalutshedze ro fhiwa lo thoma kha thome nga clitoris. Clitoris i wanala nga nnḓa ha muraḓo wa mufumakadzi. Zwo leluwa uri vhone vha dzhenisa muṅwe wavho hafha vhukati ha muraḓo wa mufumakadzi vha songo dzhenisa nga ngomu, vha gonyela nṱha kha muṅwe kha vhe wo sedza nṱha ngori u fila zwavhuḓi wo sedza nṱha, vha gonyela nṱha hangenoni. Vha tshi khou gonyela nṱha vha ḓo tshi pfa tshiṅwe tshithu vha izwi vha tshi ri na tshone tshi a khwaṱha kana tshi a erector sa muraḓo wa muthu wa munna. Vha vhe vho tumulelana nala khezwo ro fhiwa ndi ngazwo zwine ra vhona dzi nala kha vhathu vha vhanna ri ḓo thoma vha vhudzisa uri clitoris a vha khou i hwaya zwino hetshiḽa tshithu vha ḓo tshi pfa tshi ḓi tou nga muraḓo wa muthu wa munna mara kone ndi kuṱuku. So vha tshi wana nga hanefhaḽa nṱha mafhedziseloni hangei nṱha G-spot vha panga mino yavho nga ngomu yo sedza nṱha, vha i gonyisela nṱha u swikela vha tshi nga pfha ungari vha khou rwa rambo hevhuḽa vhone rari ndi pubic arc, tsiri huna marambo ayo na pubic bones. Haḽa marambo anonga o ita akhanyana so vha tshi swikela vha ito arwa and mino vho i dzhenisa kha vha dzhenise u swikela kha dungo ḽa vhuvhili ḽa muṅwe. Then vho ita hezwo vha tshi fori vho guma vha khothe mino yavho vhange vha khou ita come motion yo ri come. Vha ḓo pfa hu na fhethu hu no wasa arali vha dzhene zwino kha mulomo wa muthu hafha tsini na marinini hapo u tshi bva hafha u guma mano tshi gonyela hu na fhethu hu no wasa nyana so. G-spot feeling ya hone vha funa u ipfa u fana na hei ine vha ipfa musi vha tshi khou ri nga lulimi lwavho hafha kha marinini hu nga hu a hwasa nyana so. Na G-spot yo to ralo i hwasa ngora ndi hone hu no pfi G-spot and hezwi vha tshi khou stimulator vha tshi khou ita come motion vha ḓo zwi vha mufumakadzi vha ḓo thoma u react ngauri it's a very sensitive area. Hezwi i tshi kwamiwa ndi hone kha G-spot ndi musi vha tshi khou shumisa minwe hafho. Zwino ri tshi amba mafhungo a musiamelo ngori ndo vhona na kha Facebook hafho hu na muṅwe muthekezi a tshi ri nṋe ndi sokou pfa ku amba zwa musiamelo mani u khou itea mini nga musiamelo. Ri tshi amba mafhungo a musiamelo ri vha ri khou ri vha mufumakadzi vha vhea musiamelo kha khundu dzavho hu tshi khou kiwa muroho, vha munna vha nga vho tou gwada mambeteni kana vho ima fhasi vha mufumakadzi vha kha lumeme mara vho vhea khundu dzavho kha musiamelo. Heyo position i ita uri vha munna vha tshi khou dzhena kha vha mufumakadzi vha ya stimulator G-spot. Zwino ndi musi vha tshi khou shumisa zwino muraḓo wavho position vhathu vho no ri zwi gudaho. Hu na vhathu vhane ndi nga amba ri fhiwa ndari hu na vhatekedzi vhane zwa zwino na musiamelo vha nga vha si tsha shumisa vha vho tou kona u ḓivha uri ri a kona u ita hezwi zwithu na musiamelo u siho. Mafhungo ndi position kana vhuimo vhune wa mufumakadzi a vha khaho na fhedzi ra kona u stimulator G-spot zwithu zwi a tshimbila. Ndaa ḽo pfhalesa thetshelesi uri vho dokotela kha vha kaidze havha vhathu vha no shumisa dzi kherotsi makhanḓela ngauri a swigiri yo dzhena muḓini wa wana mufumakadzi wa vhathu vho dzi shumisela dzi cucumber dzine dzi na makhanḓela na mini uri zwone a zwi na masiandaitwa na. Ro fhiwa a thi zwino tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou dzhena fhethu hune a tshi ngo fanela zwi tshi khou ya tshifhinga tshilapfhu zwiṅwe zwi amba zwi na masiandaitwa zwi khou itiswa ngori khanḓela ḽo rala ḽi na zwithu zwinzhi zwine zwa vha kha khanḓela musi ḽi tshi khou itiwa. Hu na hafhaḽa uri khanḓela ḽi duge ro fhiwa na peṱirolo vha i hone hafhaḽa hu na zwivhaswa ya hu na zwivhaswa hafhaḽa kha khanḓela vhathu vha ḓo swa zwino vhathu ngoho ndi ya uri ndi khou livha hawa muthekeli vho zwi amba nga uri ri humela kha ḽi fhungo ḽe ra ḽi amba ro fhiwa ḽa uri arali ra guda mafhungo a uri hu na zwine zwa ita uri muthu mufumakadzi a fushee zwi a fhungudza mafhungo o shumisiwa
a dzikhakhamba ri ḓo vhona vhathu vha khou panga dzikhakhamba kha dzi grocery hafha kha dzitoro ḽi rosiwa ri khou ri ndi dza saladi ra vhona ungati hu khou itiwa saladi vhathina dzikhakhamba madokotela vha ḓo ita uri ri songa ḽa dzikhakhamba ri tshi ḓa hafha ri tshi swika muḓini hafha u ḓo wana dzikhakhamba a dzi khou shuma sa dzi saladi ende thiri vhaṅwe vha to dzi ambadza no dzi ambadza na dzikhondomo dzithu mulandu a thiri vha ḓivha uri khondomo ivha ndi khou amba uri kheroti yo rala i a ḓihwasa thi na khakhamba sori i to suvhelela zwino u ḓo wana uri khondomo i khou ambadziwa uri i a suvhelela thi mara danger ndi ya uri khondomo heyo i nga ḓi salela nga ngomu zwino yo no salela henefhaḽa muthetshelesi ngoho vha to zwi ri mini vha tshi ya haningei zwino ri abo nna bve yo sala tshithu hafha ndi vhona uri vha khou kha murahu hayani ya salela nga ngomu vha tshi khou ḓivha zwavhuḓi ro no vhuya ra vha na thaidzo muthetshelesi o ḓisa fha uri kheroti yo vunḓetshela nga ngomu a to itwa maro nga maanḓa ara vhono panga yo no dzhena nga ngomu haningena kha dzibumbelo uri hafha kha vhudzimu at least ri a konavho u i bvisa ndi tsini mara yo no dzhena haningei nga ngomu zwi vha zwo no vha thaidzo vho dzhia kheroti no lingana remote kha muṋe mthetshelesi izwi zwine nda ya randi ya u thoma muraḓo wanga o sa wenda dovha hafhu nda ya vhuvhili wa kona u fhela maanḓa zwi itiswa ngani ndi vha ndi songo shumisa na tshithu kana miri nga nṋe muṋe zwi amba uri ndi tshe strong nga maanḓa na uri ndi tshi hula zwi ḓo fhela na rofhiwa havho muthetshelesi kha vha takale ngauri zwino khou itea a zwi itei kha vhanna vhanzhi mara fhedzi u nga amba na vhathu vha vhana wari zwi a konadzea uri muthu a ḓi swika maṱhakheni wa munna mara a maintain erection yawe a ḓi ya lwa vhuvhili ndi zwithu zwine muthu wa munna a nga ḓi gudisa zwone zwino zwi leluwa nga nḓila he ro fhiwa ya uri vhone vha swike maṱhakheni hune muraḓo u si dovhe wa ima kana u si dzule wo ima ndi zwa uri vha concentratesa energy yavho nga maanḓa nga tshifhinga tsha musi vha tshi khou ejaculata kana vha tshi khou bvisa vhunna havho energy vha i concentrata nga maanḓa kha area heyi ya pelvis hafha hune vha na vhudzimu nga iṅwe nḓila sexual energy yavho vha khou i concentrata nga maanḓa henefho mara arali vha guda thekhiniki ya uri musi hetshiḽa tshifhinga tshi tshi swika na musi arali vha tshi khou pfha uri vhunna vhu khou ṱoḓa u bva mara vha tenda uri vha bvise energy ndi tshikili tshine muthu u funa u tou tshi developa hetsho zwino ahuna muṅwe muthetshelesi amba uri zwino zwithu ri vho dovhela ri tou shumisa hani mini zwi a konḓa u tou zwi amba kha radio wari kha vha ite so vha khothe muno u ite so mara hu na zwikili zwine iwe sa muthu u funa u ḓigudisa uri ende zwa siku ndi zwa uri kha vha bvise ene ndo zwi amba tshifhinga tsho fhelaho ndi tshi khou ri mafhungo a u ka muroho target yatsho i songo vha ya u swika maṱhakheni target yatsho kha ive ya u ḓifhelana ya u pfha mubiko ende nḓila yavhuḓi ndi ya uri hezwi ri tshi pfha uri zwino ri khou ṱoḓa u swika maṱhakheni kha vha ime vha femele nṱha na fhasi vha relaxe hevhuḽa zwi thusa uri sexual energy i khou distributiwa all over the body ngauri musi yo concentrate hafha kha pelvis yavho zwi ita uri vha mbo ḓi bvisa ende muraḓo uwe so arali vha guda uri vha songo i concentrate hafha kha pelvis yavho vha nga wana tshiṅwe tshifhinga vha tshi nga kona u ejaculate mara muraḓo wa ḓi sala wo ima vha dovha vha vhuyelela ha shumiwa ndi zwikili zwine vhaṅwe vhanna vho ḓi gudisa zwi a konadzea ende vha zwi kona hezwo hayi number one man ri a guvulela uri hayi vhone zwi khou tshimbila mara zwi nga itea vha tshi ḓi aluwa ri tshi aluwa ro fhiwa na vhathetshelesi a zwi fani thi
vha nga ḓiwana uri zwi nga si tsha konadzea vha tshi aluwa mara kha vha ḓifheliwe ngazwo zwino zwi kha ḓi konadzea a vha ḽihore ḽo vha ṱavhela ri khou livhuwesa ndi ṱahe wa minete ri vha kha awara ya vhuraru Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe ri na nwi misi yoṱhe mutshilesi vha ri vhone mufumakadzi wavho u ṱoḓa fhedzi mafhungo haya o kuvhatedzwa na u tambiswa ha ṱoḓi na luthihi vha tshi dzhenisa muraḓo wavho khaye uri vha ri u wa tata nga maanḓa vha ri zwi khou itiswa nga mini Roktoa una zwithu zwine tshiṅwe tshifhinga thi ḓivhi muthu tshi ri vha khou amba u tata mara hu na zwithu zwine zwa vha common zwine ra zwi vhidza ndi vaginismus vaginismus ndi hafhaḽa hune muthu wa mufumakadzi hezwi vhone vha tshi ri vha dzhenisa muraḓo ene muṋe a sa khou zwi langa zwine ra ri involuntary misipha yawe i ya honyana hune zwi nga kona uri vhaṅwe vha vho zwi khou itiswa ngauri tshiṅwe tshifhinga ha ngo thusiwa nga tshifhinga tsha musi kha musi vhaṅwe a muṱuku o vha no tambudziwa lwa vhudzekani a vha na trauma ye a i experience kana u vhaisala ya u experience nga tshifhinga tshenetsho and hevhuḽa zwithu a si thusiwe ngazwo avho fhedza a tshi khou dzhena mbingano a si thusa lune vhone vha tshi ri vha ya dzhena humbuli ḓa houḽa muhumbulo avho contract hafhaḽa fhethu so zwi a vha zwa vhuṱhogwa uri hafho vha wane thuso na ya muhumbulo u vhona uri a huna na zwiṅwe zwithu zwa muhumbulo zwino khou itisa uri zwi mu affect hafho fhethu hune a si ṱoḓe vhone vha tshi dzhena Lokuphala kha musi ri pendele nga fhungo ḽe mthetshelesi a ḽi vhudzisa hafhaḽa u tamba nga zwisibe vhafumakadzi vha wana vha tshi khou tamba nga zwisibe khamusi zwi si zwavhuḓi vha tshi tou dzhenisana nga ngomu haningei vha shumisa zwisibe songo ḓa masiandoitwa a u shumisa zwisibe zwenezwo u tamba nga ngomu kha miraḓo ya vhafumakadzi honeha ndi afhio ro pana vhathetshelesi ndo amba mafha vhukati nda ri hangei fhethu hu na zwitzhili zwa hone hevhuḽa zwitzhili ndi zwone zwi no khipha hafhaḽa fhethu uri hu vhe healthy ndi zwitzhili zwa normala zwa u dzula henefhaḽa hezwi vhone vha tshi khou shumisa zwisibe kana mishonga ine vha khou kiḽina heiḽa mishonga i vhulaya zwitzhili zwi no dzula henefhaḽa i tshi vhulaya hevhuḽa zwitzhili zwi ita uri na zwitzhili zwi no itisa vhulwadze ngori hevhuḽa zwitzhili zwi lwa na zwitzhili zwi no itisa vhulwadze musi zwo no vhulaiwa vhone vha vha vho vhulaya masole avho ndi hafhaḽa hune vhunzhi ha vhathu vha no ita hezwo zwithu vha ya fhedza vha tshi vho bva tshikando and tshi khou bva nga nṱhani ya uri zwino yo no vha thrush kana ho no vha na candidiasis nga nṱhani ya uri vho no compromise masole ane a tsireledza muḓi wavho so vhafumakadzi ri a vha tsivhudza uri hafhaḽa fhethu ha keniwa nga maḓi fhedzi ho luga a u khou ṱoḓa zwithu zwa speciaḽa hezwiḽa zwithu zwine vha khou zwi shumisa zwi vhulaya masole avho ende zwi ḓo vha expose kha malwadze ane a vho ngo funa u vha nawo ḽo pfhalesa ri khou livhuwa zwone vho dokotela kha vha onesani na vhathetshelesi muprof vho dokotela ndo fhiwa eḽi dzina na vhakala vha ri vha ḓo ḽi rwela ṱari kana nga u ṱhavha kholomo we hu tonga kholomo i funa u ṱhavhiwa vhone vha ḓo vhidziwa vho dokotela vha ḓo ḓa ḓuvha ḽa mushumo wa u rwela ṱari dzina ende vhakala eḽi fhungo kha vha ṱavhanye vha ḽi thangelele ḽi itiwe ngo ṱavhanya rimbo ḓi sila heḽi dzina yowa kholomo vhakala vha ri a ḽi suku tou sikelwa nga mulomo ḽi funa tou sikelwa zwino hu tonga vha khou dzudzanya hafha vhakala ri ḓo pfha khavho uri mushumo u ḓo vha wa lini ndi ḓo vha hone kha mushumo zwi nga si tenda vha ndi vhathetshelesi zwavhuḓi ro vha na tshifhinga tshavhuḓi nomboro dzanga hune vha nga nkwama hone ndi kha 082 052
3580 0820523580 ḽiṅwe fhungo ndi ḽa uri ro fhiwa ro no vha na tshiimiswa tsha u thusa vhathu na website i hone ine vha dzhena kha website yashu yo tou thusa kha mafhungo eneya i no pfi mini ipfi Kwinda Solutions www.kwindasolutions.co.za www.kwindasolutions.co.za hune arali vha khou ṱoḓa thuso vhuṅwe ri a vha thusa na vhene vha vha no khou dzudzanya mafhungo o malana zwi a vha zwa vhuṱhogwa uri vha thusiwe uri vha tshi dzhena ngeni vha dzhene vho aniwa zwavhuḓi uri zwithu zwi tshimbile. Kholiwesa vho dokotela vha ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi Mudzimu wa Vhatonde. Nda ndo livhuwa ro funa vhathetshelesi. Ndi khou livhuwa vhona nga thetshelesa Phalaphala FM ndi khou livhuwa zwone vhona nga thetshelesa mbekanyamushumo ya Corona kha ri ḽisike Mudzimu kha Vhatonde Mudzimu wa vhaite nga vhuthu ha vhalavhelese tshifhaṱuwo tsho tsha vha khathutshele mbilu zwavhuḓi na zwivhuya zwi vha tevhele maḓuvha oṱhe a vhutshilo havho vha tshi ḓivha